E ciao ensemen, fa plascher che vus oters ischa selbst per la partida tig mini sguard ad oz. En quel martia chi nox us agn ossa vegli in po scutter nox da mez enviern. E sche quei è ter els normalmaing betg il cass. A San José ainten la California, il marcé ainten ils Stadis Unis, ogl navia. Per nous navot da special, per els dentant schon. Normalmaing nevigl betg lo. Il mument on enturn 20 grads. Ma la neiv era betg propi neiv, gl'è tschemma. Ainten la centrala dils pumpiers era rotta ina maschina. Cun quella maschina produceschan ils pumpiers tschemma per stidar fis. Perche chi ch'igl è capito, ins na so betg anc. Damai chi vegia mengia blera tschemma per neir enfin enter la maschina culpevla. Dei resta quest maletg dentant betg ple. Spezialists son giò per mans da far davent la tschemma. Chi da vus oters dà gugent gis da computer? Ia suppon ils ples. Ma vezz er schon do da quels gis durant il temp da scola? I manè be durant la posa, mabain propo scu rom en scola. Ils scolars dalla terza secundara Puntraschigna schon e quei gis cun in dils pli novs gis chi dat insomma pil mument per emprender en scola. Quei giug ha num Finance Mission Heroes. In giug nua che gudignar cumbatter ils roboters ei buc la finamira. Ins duei numnadamein era tener en il budget, pia buc memia bia raps. La terza classa secundara da Puntraschigna ha empruau il giug per nus, ad ussa fagein bilantscha cun els. Uossa dei 849 francs. Es cuntenza cun quei? Schi. E also uossa poss eir cumprer qualchosa pü expensiv e schi. 251 raps, also quist stürischem na mel e poss stür cumprer ün per robas. Uschè possi viver aint il giö e e poss cumbatter cunter ils roboters. Per cumbatter drov'ins raps, in tec sco ch'ins drova raps ella veta reala per viver. Quei giug ei vegnius sviluppaus per emprender exact quei. Ti es ün homenin e quel sto ir a scoula scu nus e quel sto eir ir a lavurer. E zieva cha tu hest fat quist toc auncha ün temp cha tu stoust ir a cumbatter quels roboters. Quels involan raps e nus stuains cumbatter quists robots aint in quist giö. Ins gudogna raps duront quels cumbats cun roboters. Mo ins sto era dar ora raps per uaffens ni energia, per insumma ver ina schanza da gudignar. Pia semplamein spargnar a dar nuot fa buc. Hai, also ed es schon guardo e nu vuless uossa dir our tuots pü gugent ir il prüm piglier pü bger temp per lavurer e cur ch'ed he lavurò ün po e clappo raps, alura do mi darcho pü gugent orna e na güsta voll drauf. Mia strategia es da guarder adüna süls raps ed adüna avair minimum 20 francs. Also stu schon avair in grif perche cha que es important eir aint la vita e uschè. Experts da scola ein perschuadi che scolars san emprender caussas complicadas cun giugs combinau cun teoria a pensums en scola. Quei giug cheu ei fatgs per scolars denter 12 e 16 onns. Al prüm avevi cret cha'l giö es lungurus, ma cul temp es que ün po lustig eir da giuver cun quel giö. Has empriu zatgei? Ma also da tuot stü nu sumi, also na. As imprenda schon ün po in cullas finanzas. Ma ei nu deva sempre uschè bger cun also cun ir intuorn cullas finanzas. Mo eba, per nus han els mo testau il giug. Culla teoria vessen ni ualti carteivel era empriu dapli davart il tema. Il giug para da plascher, mo nus vein viu che tonscha buc mo da dar giugs per propi saver emprender zatgei. Ma gist di tot senza teoria vogl er co betg en scola. Perquei datti er ter quel gi anc vetiers material da scola, nua ch'ins emprenda per exempel da planisar quants raps ch'ins ho anc e quant ch'ins so dar or. Pi mument èn blers malsans, on tos ni in nas chi corra. Ina culpanta so esser la bacteria. Ellas èn fitg pitschnas scu pitschens animalets chi son far nocs malsans. Quellas bacterias èn dentant sa midadas talmain ch'ils davos onns ch'ils medicamaints gidan betg pli. Bacterias datti dapertut, ell'aria, sin tiara, sin ed en nus carstgauns. Denton ein buc tuttas bacterias nauschas. Ei dat cunzun bunas bacterias che lavuran per nus. Per exempel vein bacterias en nies magun. Senza quellas savessen nus buca magunar. Mo i dat era da quellas che s'audan bugen nies tgierp, da quellas che fan malsauns. Normalmein san ins gidar cun medicaments, mo lu datti è da quellas ch'ins damogna strusch naven, schinumnadas bacterias resistentas. In exempel. Sara ha pajau sia ina nauscha bacteria. Ella ha malcostas e sto ir tal miedi. Quel vul dar ad ella antibiotica per ch'ella vegni spert sco pusseivel puspei sauna. Antibiotica, quel medicament che mazza las bacterias ed ascheia è quellas che fan nus malsauns. Mo ei dat bacterias che han empriu da sedustar encunter medicament antibiotic. Quei è il cass da Sara. L'antibiotica gida pia nuot pli. Normalmein attacchescha l'antibiotica las preits dallas bacterias tocca che quellas mieran. Mo uss han las bacterias empriu da s'adattar ascheia ch'ils medicaments gidan buc. Las inas bacterias ein semidadas ascheia ch'ils medicaments san buc attaccar las preits dallas bacterias. Entras quei ein las bacterias uss resistentas. Sara ha era da quellas aschinumnadas superbacterias en ella. Quei ha il miedi anflau ora suenter che l'ha controllau il saun. Las firmas che produceschan medicaments fan siu pusseivel per anflar novas medischinas per cumbatter quellas bacterias nauschas. Denton tocca ch'i dat per tut las differentas sorts da bacterias els dretgs medicaments sai unir per onns. El cass da Sara ha giu cletg. Per ella ha ins anflau in medicament che ha gidau ed ella ei puspei vegnida sauna. Tgei che gida da buc vegnir infectaus cun ina bacteria ei schubergiar regularmein els mauns. Sulets pein si las biaras bacterias che fan ins malsauns. Per quels e quellas tranter vusoters chi lessan schon da dei in chan, ma omni vaia ussa zunt bunas novas. En la pensiun d'animals Arche a Coira ho la pussibladad da ir a spass cun chans. Sch'ins è betg anc 16, alura sto ins piglier cun ils geniturs ed uscheia so ins vurdar sco chi fiss d'avair in di in chan. Ella pensiun d'animals Arche a Cuera ein pel mument 24 tgauns. Treis spetgan sin in niev da casa, a tschels ein sin viseta duront ch'ils possessurs ein en vacanzas. Quei ei è ina purschida dalla pensiun. Mo buc mo tgauns vivan cheu. È 21 giats, vegn ruiders sco hamsters ed aunc in per auters sco erizuns e tartarugas per exempel. La pensiun d'animals porscha a persunas da dir spaz culs tgauns. Quella purschida seigi surtut per persunas ch'en interessadas da far si in tgaun. Aschia san famiglias far in maletg tgei tgaun che val meglier a prau cun els e san far empremas experientschas cun in tgaun che vegn en damonda. Pels responsabels dalla pensiun d'animals seigi impurtont che las famiglias e surtut ils affons sesentan bein cul tgaun ed il tgaun è culla famiglia. Aschia san tuts esser segirs ch'il tgaun anfli bien niev da casa alla famiglia al dretg tgaun. Super. Prima. So. E schi vus oters ni vossa famiglia vez ussa forsa er gist po gost d'ir a spass cun in chan ni lez forsa schizunt adoptar in, allura savetz simplamain dar in telefon alla pensiun d'animals Arche e far giu in termin. E dumengia è schon igl emprem d'advent e nus vegn ina pitschna surpresa per vus oters e quella è anc co. In concert di cantador Robbie Williams. Ella sto a Turitg ed ho in concert per nos collegas da SRF 3 per angal 200 persunas. Ed ussa tuttina nus ter quels pacs chi dastan terlar e vurdar exclusivamain il concert da Robbie. Il concert catez sen la nossa pagina d'internet rtr.ch. A vosoters giavejo una bella sera, faschè gartegier ed enfin in lotrenda. Faschess faschè. Ciao zusammen! I'm loving angels instead.